Estonşehir Mahallem sitesi, İstanbul Bahçeşehir bölgesinde prestijli bir müteahhit firması tarafından yapılmış 35 blok 6 ticari alan, 6 villa, toplam 315 hanelik konut projesidir. Son yıllarda Türkiye'de yangın bilinci ve acil durum hazırlığımız arttı. Bu sebepten dolayı böyle bir prestijli sitede, prestijli, yenilikçi bir yangın alarm sisteminin olması burası için bir ayrıcalık oldu. GF tüm yangın mevzuatlarına uygun eksiksiz ürün gamına sahip saygın bir Avrupa üreticisi. Yenilikçi ve müşterilerin sorunlarına hızlı cevap veriyor. To complete the system for Estonşehir Mahallem, we installed 18 addressable panels and many other addressable devices such as call points, modules and gas detectors. And also we installed carbon monoxide system to integrate it to our addressable system. This project is sophisticated project. There are 315 houses and some villas. So all the houses are separately located. So it is important to install the fire alarm panels for each blocks. Kurulumdan öncesinde ve sonrasında profesyonelce ve samimice her zaman bize destek oldular. Kurulumdan sonra herhangi bir sorumuz olduğunda da her zaman yanımızdaydılar. Kurulu sistem kullanıcı dostu ve güvenilir olduğu için memnunuz. Bu sebeple GF ile bakım sözleşmemizi yeniledik ve çalışmaya devam ediyoruz. Global Fire Equipment has been in Turkey for many years, and we've got a very powerful team behind us, exceptional logistics. We're able to deliver massive projects and support our customers in the region. Due to the growth that we're seeing in Turkey, we are investing heavily in further technical support and a training academy on the ground to provide exceptional service to the clients that we work with. Kontrol panelleri, dedektörleri ve butonları güçlü işlevselliğe sahip, kullanıcı dostu.